Siema mordeczki, pewno jeszcze śpicie wszyscy. Kurde, dzisiaj mam takie foty, że to jest masakra. A teraz wam pokażę, jak siedzę. Zobaczcie. Cały skamuflowany pod siateczką. Teraz już jestem w innym miejscu, bo rano byłem na łąkach. A teraz jestem sobie tutaj na takim przejściu, ale na przejściu już dzisiaj za późno przeszedłem, już chyba wszystko zeszło. Ale ogólnie wam powiem szczerze, że dzisiaj mam takie zdjęcia, że ja cię kręcę. Długo czekałem na te zdjęcia. Ja. Siema mordeczki, pewno jeszcze śpicie wszyscy. Kurde, dzisiaj mam takie foty, że to jest masakra. A teraz wam pokażę, jak siedzę. Zobaczcie. Cały skamuflowany pod siateczką. Teraz już jestem w innym miejscu, bo rano byłem na łąkach. A teraz jest